Ramchung ramleng ummi nulepa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin hi kanmah US lei in November ni 25 zan an si i tutan ah hin US lei thawngpang siseh ka dang hmun dang thawngpang tete hna zong siseh kan theih kan hngalhmi kha kan hrawmnak kan van ngei ṭhan lai i ka video a hram thawk in a dongh tiang na van ka zoh na van ka ngaih ve ding ah khan upatnak he sawm kan van duh ṭhan ko. Siahcun thawngpang chimnak kan lut colh hna lai. US lei ah khan van kal hmasa usih law pakhatnak bik i van hrawmh ka duhmi hna cu mah hi si NBC News nih a van ṭialmi kha si i FBI nih nai ah Trump le Pete Hegseth i an nawl peknak kha mu illegal order phungning lo nawl an pekmi kha ralkap nih zul hlah u tiah forhfialnak bia a chimtu video in khati a phawtmi minung paruk kha minung paruk kha tu hi FBI nih pakhat hnu pakhat in vei ah biahalnak mu biahalnak ngeih ding khan timhtuah a si ti kha NBC News nih a van ṭialmi te kha pakhatnak khan van in hrawmh ka duhmi hna si. Si kan hnulei ah kan theih bantukin Democratic lei in hruaitu hruaitu te ko sila fawinak in te mah minung paruk nih Trump an huat ruang le an rem lo tuk ruangah khan amah nih phungning loin nawl a pekmi nawl pekmi ti amah Trump Trump cu US phunghrampi ahcun president cu commander in chief a si cu mu. Cu pin ah Secretary of War Pete Hegseth zong kha mah hna i an nawl peknak pawl hi zul hlah u, ngai hlah u ti kha video an rak tuah i khate an rak phawtmi kha si. Mah cucu Trump kha a thin a hung tuk i hi bantuk lungput le ziaza hi ṭih a nung tukmi ziaza a si. Ṭha tein hi hna paruk hi kan check hna hau, kan hlathlai hna hau timi kha Trump zong nih khan a rak chim. Le cu hnu ahcun atu hi FBI nih khan an paruk ning te khan pakhat hnu pakhat in auhnak biahalnak kha an ngeih hna lai i an sual ko, an palh ko ti hmuh an si ah khan cun dantatnak zong tuah khawh si. Asinain dantatnak tiang hi cu an sualnak le an palhnak hi cu an hmu lai ti cu ka hi zum lem lo nain thil cu kanmah nih kan theih lomi kan hmuh lomi phen ah khin thil tampi ai thup khomi ai thup khomi a si caah khan hi hna Democratic lei in hin khati i video a photo minung paruk hna caah khan cun vai ah rian nganpi an ngei tinak te ma te kha pakhatnak ah khan van hrawmh ka duh hna. Okay, pahnihnak kan van lut colh hna lai. Pahnihnak ah cun nihin ah khan Colorado ah highway motor accident nak cucu a tlung i minung panga an thi, ngakchia pathum tal in minung panga an thi tiah Fox News nih khan a van ṭial i ngaihchia ngaingai si. Tu bantukin ram buainak lawng ah hin thihnak hem lo le ti ram a ṭha ram ṭhatnak le a him ko kan tinak hmun zong ah hin a thihnak hi a phunphun in a rak phan ṭheo tawn. Meithal kahnak, nam sawhnak lawng hi thihnak a rak si lo i motor accident nak te hna, cun thil dangdang phunphun minung kan nunnak hi cu khi zei kan ti la a fa pahlek te ka si kan thi thihnak hi cu kan kiang kan kap te hin um peng mi a si i thil fate ruangah kan cungah hin thihnak a tlung kho lengmang mi si. Highway i motor kan mongh cuahmah lio hna zongah hin thla thlacam kan daithlan lo a hau. A ruang cu highway ah motor kan mongh cuahmah lio zongah thihnak a tongmi minung tampi an um. Cucaah cun hi hna chungkhar hi hna chungkhar an nu, an pa, an fale pathum mu khual a tlawngmi highway hnangam tein khual an tlawn cuahmah lio ah motor Toyota motor kha a motor kha firmi si mah motor kha a tlau tiah an report mi si i mah Toyota motor a tlau tiah an report mi kha pakhat pa a firtu maw si maw ahodah si man nih cun a van mongh le rianrang tuk in a van mongh i a control khawh ti lo caah khan highway ah khual a tlawng ve mi a kal ve mi midang motor kha a va ṭaih a va pah le khi hmanthlak kan hmuh bantuk hi zoh ko law a motor khi a sop viar a man viar highway cu speed sang tuk cu mu kan theih bantuk in kha tikah pakhat le pakhat i ṭaih hna khan cun a tha khi a tha kha a tam tuk te a tha ṭhawn tuk tikah khin ṭihnung taktak mi si i mah cucu tu Colorado i Douglas Douglas County Douglas County highway 83 ah khan thil a cangmi nihin zanlei ah khan thil a cangmi si i chungkhar an panga ning tein an thi timi te kha panhnihnak ah khan van hrawmh ka duhmi hna si. A tawifiannak tein kan van kal lai i cun pathumnak ah cun hika Trump nih Ukraine le Russia kong he pehtlai in thil thar biathar a van phawtmi te kha kan van zoh ta lai i Si, kan hnulei ah nizan ti ni ah video ka van tuahmi zong ah khan tlawmpal te ka van chim chihmi kha kan nan rak hmuh ko lai ka video zoh tawnmi nih cun Trump nih Ukraine le Russia karlak i daihnak um khawhnak hnga ding caah biatung 28 a chuahpi i cu 28 a chuahpimi kha final a rak si lo final finalize tuahmi a rak si lo i zei kan ti la a hran deuh kha a rak si mu kha a hran deuh kha a rak a rak leak out sualmi kha a si i i cucu I kha hnu ah khan hi kong kha vawleicung media nih khan van chim le van ceihphai cio kha a si tikah i mah cucu Trump nih nihin ah khan thil thar a van ṭial, thil thar a van phawtmi um a social media ah khan mu a van ṭialmi um cucu um, zei kan ti la kha i Ukraine le Russia karlak remdaihnak um khawhnak kha ding ca kan khannak kha khannak kha tampi a ṭhangcho ti ṭhanchonak a um ko e tiah a ti i a tawinak kan a chim a ṭialmi dihlak kha kan van chim lem lai lo i a tawinak kan chim siah cun atu hi vai nih President Trump nih US nih hin atu i special envoy Trump nih special envoy a thlahmi Steve Witkoff mu Steve Witkoff kha tu Moscow a thlah lai. Mkha Moscow Russia kal lai ma cun atu i Secretary of Army Dan Driscoll timi pa hi Ukraine ah a thlah lai. Khakha va thlah lai i US nih a chuahpimi biatung kha zeitindah an ruah, zeitindah an hmuh ning si timi kha an va i ceih lai i Russia nih a dihlak a lungtlin ko si ahcun ka lungtling ko ti lai maw silo hi te hi zawn te hi remh ka duh ko timi kha a chuahpi lai. Ukraine lei zong nih khan hiti deuh hun siseh khati deuh hun siseh timi kha a chuahpi lai. Mah kha an van ra lai i Trump sinah khan an chuahpimi kha a phan ṭhan lai i cu hnu ahcun final kha finalist kha tuah finalist kha finalize kha tuah ding kha a si i cu hnu lawng ah khan biatak te khan i tonnak kha ngeih salam mah i Trump nih a chuahpimi biatung hi zei kan ti la a dongh Laiholh zeitin kan ti na finalize timi a dihlak a ṭha cang a za cang an ti hlan kha cu an ti hlan kha cu Trump nih Putin he zong kai tong lai lo cun Zelensky he zong kai tong lai lo tiah a ti. Mah khakha i tu biatung ka chuahpimi hi Russia lei nih an ruahnak, Ukraine lei nih an ruahnak kha kan von funton lai i cu hnu ah hi biatung ka chuahpimi hi a ṭha cang, a za cang tiah biakhiahnak ka tuah hnu lawngah khan ka ka ton hna lai ti kha a chim i amah nih a chim ning si ahcun hi Russia le Ukraine karlak kahdaihnak kongkau ah ṭhanchonak tampi um ko ti khan hi nah khan thawng a van thanh i cucu Fox News in siseh media dangdang nih khan siseh law an van ṭial ciomi kha si. Mah te kha a pathumnak ah van hrawmh ka duhmi hna si. A palinak ah cun hika hin nihin ah khan White ah Van Pu Trump nih bia a chimnak ah tihin a chim. Amah nih a chim ning te kha a video kha ka van la lak te na sau lai ka ti caah khan te hika a chimmi te lawng van zoh ko si law kha. We have more people praying. Vaya mi tam deuh nih khan thlan cam cang te cun Khrihfabu kha a nung ṭhan cang. Khrihfabu kha a rak kir ṭhan cang, a nung ṭhan cang. Cun biaknak timi kha American ah hin a nung ṭhan cang, a rak kir ṭhan cang. Cheukhat nih cun an chim ko lai ti. O cucu zei ruangah thla na chim duh chan, zei ruang thla na langhter duh chan ti khan ka ti men lai. Hihi a rak thai te. Cucu keimah caah cun Makhakha a biapi tukmi si a biapi tukmi thil a si e tiah a ti e. E a chim duhmi cu Trump nih Khrihfa biaknak US ah thazaang a van pek ṭhannak, a van dirhkamh ṭhannak, mino tampi nih zei kan ti la an pumhnak Bible te hna an van relnak thla te hna tam deuh an van cammi mino tampi nih biakinn an van penhmi ti bantuk pawl kha Trump nih kha cu keimah caah cun a biapi tuk si tiah a timi a ti duhmi kha si i hi zawn te ah hin hi kan Pu Trump hi ka uar tha ka pek ka ti lengmang nak kha a si i a zeidang ah a tlamtlin lonak tampi ko hmanh sehlaw Khrihfa biaknak a tlaihchanmi te le tha a pekmi te le a dirkamhmi te hi cu zeitik hmanh ah hin zei kan ti la ka uar peng ko lai. Hi tha khi tha ka pek peng ko lai hi zawn te hin cun mu Khrihfa pakhat sinak dirhmun in i mah zawn te kha van chim ka duhmi si. US cu democracy ram a si kan ti ko bu ah cun phunghram US phunghrampi ah biaknak cu zalong tein aho paoh nih ngaih khawh, biak khawh, zumh khawh timi cu um hmanh sehlaw US tuanbia kan zoh tikah cun Khrihfa biaknak Christianity timi Khrihfa biaknak le US cu ṭhen awk a ṭha lomi an rak si ti kha fiang tein hmuh khawh a si. Khrihfa hna nih Khrihfa zumhnak in Baibal cungah an rak dirhmi ram a si ti cu fiang tein kan theih kan hngalhmi a si i cucaah cun biaknak dang zong zalong te an um kho ko, an zum kho ko, biaknak dangdang an nei kho ko. Asinain Khrihfa zumhnak le US rampi le US phunghrampi, US uknak cu ṭhen awk ṭha lo timi hi fiang tein hmuh khawh a si. A kan chim si cun US cu Khrihfa ram, Christian nation a ngan bikmi pakhat a si. Cucaah cu Christian nation a simi Khrihfa zumhnak le Baibal ah i hngat in rak dirhmi ram ahcun Khrihfa biaknak kha ram hruaitu hna nih an dirkamh i an ṭanh i an cawisan i tha an pek tikah zeiruang thla kan i lawmh lai lo timi te kha mu hika zawn ah hin van chim ka duh. Cucaah cun amah US president lakhan Trump bantukin Khrihfa biaknak hi vawleipi theih in mipi theih in langhngan tein tha a pek zia, a ṭanh zia, a uar zia a chimtu US president lak ah hin an um lo. An um lo tiah keimah ka theih tawk ahcun mu ka palh zong si kho e. Cucaah cun Trump hi zeidang ahcun tlamtling lo hmanh sehlaw, tlamtling lonak tampi hmanh sehlaw, Khrihfa biaknak a ṭanhmi le tha a piakmi zawn te ah hin cun uar a um tuk hringhran ko timi te kha kan van hrawmh duhmi na si. Okay. Atu cu refugee hna ca thawngpang chia pakhat kan van chim lai. Nizan ah khan TPS Kawlram mi hna ca TPS an phih timi kong kha kan chim i cun hi ka tutan ah khan cun nizan zong khan zan ki lai ah khan CNN nih a van ṭialmi news kha ka van hmuh nain ka van zoh manh ka video ka van tuah manh ti lo i nihin ah thawngpang ka van zoh ṭhan tikah CNN, USA Today, tu NBC News hiti bantuk le Reuters, AP hiti bantuk nih khan an van ṭialmi kha tampi hmuh khawh a si. Cucu zeidah a si kan ti si ahcun Trump nih Trump nih khan atu i Biden chan lio i US ah refugee in a rak phanmi a rak lutmi vialte kha an konglam ṭha tein check-hlat hlathlai review tuah ṭhan a si lai ti kha an van thanhmi te kha a si i mah cucu review kha an tuah lai i a dik lo ning in maw phung ning lo deuh in maw vai ah a rak lutmi pawl asiloah green card phung ning lo deuh in green card a rak hmumi hei ti bantuk maw kha bantuk tete kha a dik lomi tete atu i USA immigration policy le law he ai kalh in thil a ummi tete kha an hmuh sual sia khan cun mah pawl kha green card a ngei cangmi zong kha chuh an si lai ti kha NBC News an van tial ning ah khan cun mu refugee a rak phan kami lawng kha siloin green card a ngei cangmi zong kha ṭha tein review tuah an si lai i a dik lomi an hmuh sual palhnak hlennak hiti bantuk an hmuh sual si ah khan cun an green card kha chuh i kuat kha an si ko lai. Le US ram chungah hin USCIS i nih cazin a tar ning in cun US ram chungah hin Biden uknak chan lio kum kum li chungah khan kum li chungah khan ting hnih leng ting hnih leng an phan i cu vialte cu tu he an vei kha an sinak kha review tuah ding khi si. Biden chan cu foinak kan chim si ahcun 2021 January ni 20 in 2025 tukum January ni 20 chung mah chung i a hung phanmi vialte kha zei bantuk minung paoh an status kha ṭha tein review tuah an si lai i ti kha an van thanhmi te kha hika zawn ah hin van in hrawmh hna ka duhmi si. Hi chungah hin Malaysia lei in kanmah Laimi zong zeimawzat kan phan hna welcome khup hei ti bantuk zong khan a phanmi kha tampi an um hna i i kha pawl vialte hna zong kha an dirhmun kha chekhlat ṭhan review tuah ṭhan a si ko lai. I kha lio ah lih kan chimmi hna maw asiloah dik lo ning deuh in kan thil kan tuahmi hna maw um sual si ah khan cun kuat kha cu kan si ko hnga ti zuat cozah a lung ai thlen lo a remh ṭhan lo si ah khan cun. Le mah te kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Si atu hi kan nizan ah ka chim cang bantukin hi bantuk kong tete ah hin siseh a hleice in TPS nizan i Department of Homeland Security nih TPS kan donghter cang lai tiah an thanh lio ah Secretary Christy Noem na a van chimmi bia he pehtlai in a dik lomi lawng te a si lomi lawng te a van chimmi kha mah kong he pehtlai in NUG an daithlan deuhnak zong kha tlawmpal te kha ka chim i cucaah cun US cozah US cozah sinah hin lobby an tuah hi ṭhawn a hau. Cun a fawinak cun advocate tuah zong kha advocacy tuah zong kha a biapi ngaingai. Hi kong he pehtlai in US ah han kha Laimi zong tampi na telnak pakhat simi Burma Advocacy Group timi si kha kha bantuk te hna an um. Cun BI BICA timi si kha e kha bantuk te hna an um. Cun khi biaknak zong mu tu CBC USA CBNA hei ti bantuk le community lei miphun lei hei ti bantuk hna zong khan biatak te tu lio ah hin kanmah le kan khi kanmah le kan ti khawhnak zawn cio kha chuah in ma cu US cozah sinah hin lobby khi biatak tein tuah a herh caan tuah a herh lio caan si i kan daithlan sual si hi thla hnih chung te ah hin ṭha tein zuat cozah sin ah hin advocacy kan tuah khawh lo sual a si ah khan cun Kawlram mi hna caah cun TPS ai tlaihmi hna ca le khi zei kan ti la a dirhmun a fek lomi hna caah khan ṭihnung mi khomi kha a si caah kan pa le kan nu le kan mifim thiam sang hna nih biatak tein caan karlak ah an zuam a hau ko e timi te kha van tanh ta ka duhmi si. Se mah kha siseh law Kawlram lei thawng ah pakhat te kan van kal lai i tuzing ah khan hika ah Khatip media nih a van ṭial ning si ah khan cun Trump nih Kawlram mi hna caah TPS ai tlaihmi TPS a donghtermi cu ti a donghtermi cu a ṭha an tinak kong le kha a donghter ruangah Kawlram kir a haumi pawl hna an hong kir si ahcun lunglawm tein kan don hna lai tiah hika ah hin tu ralkap lei chimphuannak nawlngeitu General Mural Bawi Zaw Min Htun nih a van chimmi te kha van in hrawmh chih hna ka duhmi si. Amah nih an chim ni zan ah ka ti bantuk khan Kawlram tu bantuk in US nih TPS a donghtermi cu Kawlram a chen i Kawlram dirhmun a ṭha ko a ṭha ko cang tiah a ruah caah a si ti kha an van chim taktak. Anmah caah khan thawngpang ṭha si. US a sullam cu US nih atu i Kawl ralkap nih an tuahmi vialte kha US nih a cohlan a ṭhatnak lei in a hmuhpiak ti kha a fiang. Mah cucu anmah Kawl ralkap caah khan cun thawngpang ṭha taktak kha si. An i lawm tuk hringhran ko lai. Cucaah cun tuzing ah khan hi lawmhnak bia kha an van chim an van chim an van chim colh la mu. Culawng silawng Kawlram mi kir a duhmi hna zong nan kir ahcun lunglawm tein kan i don hna lai an ti. Culawng si loin sualnak a tuahmi sualnak mithat lai nawng hiti bantuk le sualnak ngan a tuahmi pawl kha cu ka zong nan hong kir zong ah khan ṭha tein phung le lam ning tein biaceihnak dantatnak kan in tuah hna lai. Asinain sualnak zeihmanh a ngei lomi pawl kha cu ṭha tein kan in welcome hna lai, kan i don hna lai i a herh ning in nan caah khua kan khan lai ti kha hika hin Kawl ralkap nih khan lawmhnak van chim pah in mah khakha theihternak le sawmnak an van tuahmi si kha. Annih caah cun thawngpang ṭha taktak a rak si i le cucaah cun biatak tein kan zuam an zuam cio hau ko timi te kha van pe ṭhan ka duhmi si. Okay, atu cu thil pakhat te keimah pumpak zong an van ka hal pahmi te um i mah hihi Lunglung LAN timi nih hin nizan ah khan video a van phawt i mah cucu Chin ramkulh Thantlang i phungki phungki biakinn phungki pura mah pura i a ummi ralkap pawl mu Kawl ralhrang pawl kha kan thenhhlimh hna tiah a van ṭial tlang a van tar i cucu thla ni 21 thla 11 November tu thla si lai cu te nizan nizan ti ni te ko silo ti ni 25 si i nizan tihni i thil a cangmi bantuk khan video kha a van phawt i khika mipi ralkap hna nih palik pawl an tlaihmi hna hri an khihmi hna bia an halmi hna ti bantuk video kha a van phawtmi kha a hong a hong kai social media khan mu mah kha cheukhat nih khan mah hi zeitin dah si kan ralkap pawl nih Thantlang hi an nam ṭhan hnga maw ani thla van ṭialmi hi November thla ni 21 a si tikah hin nizan ti ni thil a cangmi paih si ko hi amah kongkau hi zeitin dah si na thei maw ti bantuk te kha pumpak khan bia a ka halmi kha an van tam ngai pumpak khan kan van lat kho cawk hna lo hika hin van tan lo ka duhmi cu mah video hi nizan ti ni i November ni 21 te thil a cangmi si lo i video hlun khi Thantlang tilim operation an rak kalpi lio ah thil a rak cangmi video hlun kha si. A phawttu nih hin a theih lo ruangah a phawt sual mi si maw silo a phawt hrimhrim dah si ti cu ka thei lo nain hi kong ka hlathlai tikah khan video hlun a si ko ee video thar a si lo Thantlang lei ah zei thawng hmanh um rih lo timi te kha mu ai ka hin van van fianter kha ka duhmi si. Cun hika hin keimah zong a ka lauter ngaitu thil pakhat a ummi mah cucu mah tein si. Kan unau Chinland te khan a van phawtmi kha CNDF pawl nih cun Kawl ralhrang an ti khawh tawk chuah in an kham i an doh an doh lengmang lio ah an dang an doh lio an an doh lengmang lio si kaw Cucu cu lio ahcun an an hnulei in Chin Chin hriam hriamtlai phu pahnih hna nih i bawm in kah dingah an kulh hna mu an kulh lengmang hna te a va poi a va poi ve aw ti si i maw Bawipa CNDF ralkap pawl hi von bawm hram ko hna ti kha si. Le hi catar te ka van hmuh tikah khan ka khuaruah har ngaingai i zei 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 bantuk thil dah a cang hnga mu atu lio cu Laitlang lei ah kai ai timmi ralhrang pawl lungrual tein CC ralkap le CNDF nih PDF Zoland nih an kham cuahmah lio hna an doh cuahmah lio hna si kaw cu chungah cun zei thil dah a cang hnga timi kha keimah thei tawk te khan hlathlainak le thil sining kha mu ka hei hal hna. Tikah cun culawng si loin chim hriamtlai phu timi mi zeidah an si hnga timi zong kha ka van i fiang lo. Asinain hika zawn ah hin Xavier Man United timi nih a van phawtmi ahcun CNA le CDF Hualngo pawl in CNDF keih an kulh ti si i boruak a va rit thei em ve aw ti kha si. A van fiantermi cu Chin Chin hriamtlai phu pahnih a van timi kha hika zawn ah CNA le CDF Hualngo ram an si ti kha a fiang. Le hi zei ruang zei bantuk dah thil sining si hnga aw ti kha kei cu thawng fiang kha theih ka duh caah a si khawh chung khan ka van hlathlai i atu lio i Laitlang lei a kai dingmi ralhrang pawl khamnak ah Sicong 1 le 2 ti um kho mu. Mah i khamnak ah khan kahdohnak ah khan thil a cangmi a si lo ti kha pakhatnak ah cun van fianter ka duhmi si. Mah khan thil a cangmi si lo. A si ahcun khoika khoika zawn i a cangmi dah a si ti kha kan van zoh. Khoika zawn dah a cangmi si ti kha keimah nih va chim lengmang kha zei kan ti lai phundang hna nan ruah khawh sual caah khan hi kan ca an van ṭialmi kha kan zoh hna lai i kan zumh le zumh lo tu kha cu phundang si ko seh mu. Salai ul Salai Hlawn Ceu kha cu kan rak theih mi kha si ko lai dah tiah ka zumh le amah nih a van ṭial ning si ahcun sa sa khui sa sa khui tu Falam Tingphu tat la lo CNA u song de a foinak Hakha holh van chim colh ko ning law i ralkap pawl Falam kai dingin a van kaimi pawl CNA hruaimi CC ralkap hna nih an nunnak thap in an nunnak thap in an kham i an doh lio ah Taingen Sitcawng Taingen rallam sial ah khan CNDF ai an i tel lo mu sin an i tel lo. Cun Waibula sin an tel lo pinah Waibula Sitcawng zong ah khan CNDF kha pahra pahra hmanh an tling lo. Amah van ṭial ning si mu keimah ka chimmi si lo mu. Amah van ṭialmi kha ka van chim chinmi ka si. A dik le dik lo cu kanmah nih khan hei tuaktan ko usih law. Pahra a tling an tling lo i mah cucu zei kan ti la a leng lang in an van langhter sawsawhmi kha a si. Cucaah cun a tangmi vialte a tangmi CNDF vialte kha CNA ṭatmaha ṭatmaha le tu CDF Hualngo ram ah khan mu an va kal i ti an umnak ah khan va kal i Ṭibual Ṭibual le Zawlte Zawlte khuapawng ah sakhan an va tuah keih an va tuah i mah cucu tangka kha an hal hna tangka kha an kholh hna tinak si mu. Satce satce kha an hal hna e ti. Cucaah cun mah cucu mah kong he pehtlai in CC tang i ummi CDF Hualngo nih khan CDF Hualngo ram nih khan hika hin kei tuah rih hlah u law cun phat tangka halnak zong hi mu tuah rih hlah u law mi hi hi a si khawh chungin vai ah kan hrawhpiak ṭhan u, kan letpiak ṭhan u ti kha an ti hna i an ngai lo. Ti si cu an ngaih lo ruangah cun hin an ngaih lo si ahcun hriamnam thazaang hmangin vei ah kan cawlcangh a hau lai ti kha i theihternak an tuah hna e ti kha Salai Hlawn Ceu nih khan a van ṭialmi te kha a lehnak ah khan a van hman ka duh i i thawngpang zong ṭha deuh in kan van vei te kan van hlathlai te lai i e se vei ah a biapi taktakmi cu atu lio ahcun kan Chinram ah a um ciami hmanh za a za kan dawi kho rih hna lo i kan ṭhawl kho rih hna lo i cu hnu ah midang thazaang dang an luh ṭhan ding kha cu a si kha a si kho ti lomi kha a si. Cucaah cu atu lio a rak kaimi luh a van timmi a si khawh chung mipi ralkap nih an kham hna lio ah khin khuadang rak khan lo thil dangdang rak tuah lo kha cu a biapi ngaingai. A ho bantuk a zei bantuk ralkap kan si hmanh ah mu khi zawn ah khin kan thinlung kan thazaang pe cio hna usih law hmailei zong ah a um ciami Chin ramkulh chung um ciami ralhrang pawl dohnak ṭhawldawinak zong ah khin lungrual tein hmai kan fawn ding le hmai kan kal ding khi a biapi ngaingai mi a si timi te kha a donghnak lei ah khan van chim ka duhmi si. Sima vial cu tutan i kan van i hrawmh khawhmi tete van si seh law thawngfiang deuh tete theimi kan um si ahcun keimah pumpak zong siseh cun The Chin Post Facebook page zong ah siseh hi video ka tuahmi comment zong ah khan siseh law thawngfiang deuh kha van chim khawh van hrawmh khawh ka si. Kan Chinram kahdohnak kongkau he pehtlai in hin thawngpang ka hlathlai tuk lem lo. A ruang cu kahdohnak thawngpang ṭial hi kai ralring atu kha cu ahopaoh nih i ralrin ding si ti kha an ti caah khan ka va i ralring i ṭial zong kai tim lem lo anmah nih an thenhmi hna lawng khi ṭial khi ka van chim khi ka van i tim cangmi kha a si le cucaah cun thawngpang hi midang nakin ka thei hlei lo mi nih an van ka chimh dah ti lo ah kha cu ka thei lem cun social media i a van kaimi khi ka hmuh dah ti lo ah khan cun cucaah cun kan theihmi hi a tlamtling lo ngai a chambau mi zong tampi um kho i cucaah cun thawngpang dik cutin khutin a si timi kha nan a theimi nan um si ah khan cun mu van kan chim van kan thanh u law cucu kanmah ca zong ah khan bawmtu ṭha ngaingai si lai timi te kha donghnak ah van chim ka duhmi si tutan cu mah vial kha si seh law nan dihlak cungah ka lawm video dang ah ka dihlak na tong ṭhan hna lai chun ṭha mang ṭha dih hna u.